ikindi ni ibiyoga byatumariye abantu rero inzoga yitwa dodo amaza abantu izitwa zambari zasusuruka ntumbatse n'izi za Sapporo aho muzibona hose no kuzifata uca mubwira bari gutekana bakazihagarika bakazifata kuko zamaza abantu kuzifata zose aho muyibonye mu butike mugaca muyifata abakuru b'imitumba izo nzoga muzifata. Uwo ni buramatari w'intara ya Kayanza Colonel Hemicisha hayo ahamagarira abajejwe intwaro n'umutekano guhagarika inzoga ziriko zironona amagara y'abantu muri zo hakaba harimwo ikinyobwa Dodo Wine. Amenyesha kandi ko izo nzoga zimaze guhitana abazihereza bagera ku ndwi aho muri iyo ntara. Itoke biriho ni mugano gwagwa mwe rugwagwa n'imeke reko ngo ibintu bizoba mama n'uburozi munwa bijya biyoga nimuzi cyo babikoramo bihagariki mu bifate bizobica mutopfa tumaze kwamba abantu barenga indwi abantu bijya bice bafata ko rabiyahu ivyo muhoye bose no kumiragura ivyo byose mubona zibitugirira akamaro muze murabe n'imbere n'ituviri n'imbwa n'ituviri natwe abantu dufise ubwenge ivyo duwe byose ari kunwa abantu barenga indwi turamaze guhabwa nabintu wabinyegeje umengo no gusahagura abakuru b'imitumba mwegera bene gihugu ba hagarika ivyo bintu by'ibihabadabu nibanwa kayeri n'agafana ivyo bibuze ni mwimore kagasongo twahora tugana mu bitoke n'agaheke mu masaka utera ibitoke byinshi bakavye bintu mutazi ibintu bashiramwo mu bihagarike bizobica mwice n'umuryango. Ivyo biruko mu gihe rimwe na rimwe inzoga nk'izo zihagarikwa n'ikigo kijejwe kugenzura ubuziranenge BBN ariko haheze igihe gito ugasanga ziracariko ziradandazwa ku masoko.